Gireceğiz evet. Ama şimdi değil, bekle. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. Sen bu yazın çıldırırsın. Çok güzel. Sanki senin gibi. Evet, pes pembe. Evet. Bak sinek
Turuncu olur normalde ama sana göre hep cimbom olur diyorsun. Bak cimbom. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Bak bu paralı değil mi? 9999. Sevmedim. Ay, çıkar. Al bakalım bunu dök. Bu pudra şekeri. Tadı sakın. Evet. Yoksa Vay nasıl döktün. bakın. Şimdi bir un. Güzel dökmüşsün. Çok güzel dökmüşsün. O top gibi dökmüşsün. Bak Şimdi içine. bunu ben dökeyim. Tamam. Evet. Süt hamuru gibi oldu. Bunu yap Ama sen ben- ya. Onu da sen de. Bu ben bitirdim. Bak işte. Teşekkürler anne. Anne çok eğlenceli. Sana da hamur vereceğim, sen oynarsın. O ben dökeyim, ben dökeyim. Hop. Şimdi bunların hepsini karıştıracağız. Artık 100 tane, 100. Hoppa. Baba. Hadi Şimdi test. burayı yapıyoruz, burayı yapıyoruz ve sen nasıl hamur yaptın ya? Aferin sana anne. Aferin. Seni büyüğüm ama. Bak senin boyundan kadar büyüğüm değil mi? Bak. Evet. Çok fikrimi geldi.
Beğendin mi hamuru? Evet. Ya yok anneciğim ben biraz dinlenmem lazım. Benim başına durur musun desene. Salak mısın sen? Kalabalık ya. Olacak. Çok havada. Paylaşkanlar var. İstersen benim. Hepsini döktüm baba. Değil mi? Boyama gibi yapıyorum, bana baksana. Tek Evet. de yaptım değil mi? Tek yaptın, evet. Takip ederek okul servisini okula ulaştırabilirsin. Ben böyle kolay yaparım değil mi? Evet.
Oldu. Ben bu zaten pro yaparım değil mi? Evet, pro yaparsın. Bu kitapta şöyle kare kodlar var. Telefonu okutuyorsunuz kare koda. 1. Baş. Kaş. Aynı kelimeler çıkarsa gülen yüzü boyayacaksınız. Farklı kelimeler çıkarsa da üzgün suratı boyayacaksınız diyor. Şimdi burada dinlediğimizde kelimelerine göre boyama yapacağız. 1. Baş. Kaş. Baş ve kaş aynı kelimeler mi, farklı kelimeler mi? Farklı. Evet, o zaman ne yapıyoruz? Üzgün suratı boyuyoruz. Değil mi? Evet. Alo. Üfle.